To apni khan bi enia repairing kuribo paribo. Poisa waste nakurina na, naphelai na. Apni khan ke sorry, up down kuri ase hoilebi live na kina kuri etu dikhai dibo bole. To hello guys, welcome back to my channel. To aji moi etu repairing kuribole ase. Etu light na bulb etu bia hoi jai. To etu aro etu bia hoise, to moi aji etu repair kurina apni ke dikhai dibo apni khan ke. To etu eman easy ase, to last tak sai dibi. To first etu khulibo moi khan. Etu khulibole etu knife khan na, knife khan para bi hoi jabo. Aste aste kurina na, knife para enia enia kurile ulai jabo. Enia na, enia kurile ulai jabo. Enia. To etu 9 volt la ase. To first etu kina test kuribo koise koile etu moi dikhai dibo. To etu fault to ki ase koile, etia apni khan dikhi pari ase, etia L4 te focus, yeah. L4. Etia daki ekta ase na, kala. Etu karne fuse hoise. To light to bia hoise etu karne. To etu kina repair kuribo koise koile, moi khan etu na first etu ulai lobo. Etu na enia ulai lobo. Enia sapha kuri lobo na. Aro moi dikhai dibo. Dim to dim hoi jabo, hoilebi moi dikhai dibo. Sorry, but yeah, etu enia kurise koile, enia kurina etu test kuribo ekbar. To enia kurile bi najule, sorry. To etia kina kuribo koise koile, to enia kurina olop olop aina. To etia toh juli ase na. To etu default toh pai jaise tai la bimar toh. To etia toh ki kuribo koise koile, etu soldering lage na, etu moi la etu ase soldering toh, etu temperature bi adjust kuribo paribo na moi khan, to etu lage. To enia kurina. Moi khan etia etu ke soldering kuribo. Kina kuribo koise koile, first etu heat kuribo paribo. Heat hobole dibo, I mean, etu soldering paste ase. Bhal para ena dikhi na, olop big kuri dibo moi. Etia bi heat howa nai. Etu hoise. To etu lobo. Ena kurina. Etu olop sapha kuri lobo na. Piche te. Soldering paste olop halibo. Ena na. Eni namsam. Ena kurina olop heat kuri lobo na. Piche te ena soldering kuribo. Ena na. Ena soldering kuribo. Soldering toh hoise. Sorry. Soldering toh hoise na. Toh, etia dikhai dibo apni khan ke. Sorry, up down kuri ase hoile bi live na. Kina kure toh dikhai dibo le. Toh etia toh juli jabo lage. Hoi. Ase. Etia toh juli ase. Light. Ase. Juli ase. Toh ena kurina. Etia cap toh eni automatic ase toh lock toh kuribo. Aram se paribo. Toh light toh thik hoise. Toh apni khan bi ena repairing kuribo paribo. Poisa waste nakurina na, naphelai na. Toh etu first episode ase DIY la. Toh apni khan video khushi paise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aro share bi kuri dibi.